Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 19 tarík, lafor hotá, beci mozbut hotá, hétolla lafor hotá de dil kúli óre hoito saidde. Aijja 19 tarík Epril 2024, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé gura guri uggwá tarana fúno, yián zoriya kessú hom se hom. Ene hotá moza asé. Arkanor musolmanor halot ki hoitam? Zikka zano zikka cánti dekilam. Ze decot 350 bosór musolmanor hókumot fúnilam, ei decot házar bái ma boinor izzot dilam. Aijja añára dece bidecor fori fori tákilam, zere táki ere hojoni di tákilam. Ó báiyain, ó musolman báiyain, aijja añára zendilla gori dec háralam, bella hono kiyamotor din e hobare aijja Allare no failam. Allare no failam. Alhamdulillah, Pakistanor torfóttu yián hoito sailam, añára foriyar gáte gáte ere kengori fori tákilam, fori tákilam. Hono báiya, añárar dec Arkan, Arkanor bacinda, Arkanor musolman. Kengori fúno na, bout hotá asé. Hotá beci lamba zai. Arkanor musolman. Tuáñra hoçé roila, tuáñra ganduri, tuáñra hoçé roila. Tuáñra hoçé roila. Arkanor bago, Arkanor bacinda, Arkanor musolman. Bas. Arkanor musolman. Onora fúinno de óibo, aijjar beci mozar kessú hotábattára asé, yiánor uore de asé, onorare aijja Allahe donlanir hotá ar ki. Hailla furu de asé, Rohingyar kessú halotor uore beca beci musibot ókkol añára fes goijjí aibó de yián, taijji. Allaye rahámot goille bondaye kessú gorí no fare, yián gom gorí kiyal goijjó. Fúno. E bagire sáñt dódde, sáñt dibolla soódde. Mog bagire sáñt dódde, sáñt dibolla soódde, zole ziyata báfodde murkó báiyain. Te onorálla kessú dase añára. Cúno, cúno báiyain, Arkanor bagane hañder kiyólla. E bagire sáñt dódde, sáñt dito soódde, niyot goródde, kuffar loi milibólla niyot goródde, e báiyain ókkolólla buliyére. Fúnile de bezar laibo. Bout báiyain de hoódde, ítara dui tin zonoré loi zai, hoódde, honó kuno loi zaiyóre fum fáçe mamma biçe baiccíle no. Uddir gada, uddir gada. Hé, ó gadaiya. Tottí hé bóle ene duniyar mazé, e zaiya, beguffa. Zare hoór ite de buzó. Allaye rahám goille bondaye kessú gorí no fare. Allaye kessú gorí no fare. Kiyá? Allah hoódde, muhlukore muhluke no banasón di no fare. Yián ki Allah kessú. Hailla foru, dui tin dinor mazé, dui tin dinor mazé, e bagiye, mani, 9 tarík kelota Eprilor 15 tarík fán héçe bútore beca beci fiça háiye Busidongor mazé. No? Beca beci fiça háiye. Toi híyantu 15 taríkor loti aijja 19 tarík fán. Aijja bad dile 18 tarík fán, yíantu 3 din Mongdu, zeçe bura, ki hoó de Mangla, Abbajjapara, Foranfuru, Feranfuru hoó de Foranfuru, ar Rohingya dol, wagaira wagaira inor bútore beci fiça háiye Mog bagi. Mog bagire sáñt dódde ítara mair háiye, Moot óiye ítara. Tarár maa bafe kemor mazé hañdedde, beci. Gura gura hodún fuain dóri loi zaiyóre madrasattu, kuñirore de asé, kuñire ciyalore de asé, fuain madrasat foraibálla zaiyóre, toi ek gañtottú tuli tuli dahádde beggún. Endilla amar zohanat, endilla moloi sab, endilla madrasar mazé tuáñrar fuain fonnát diyo, fuain unore moloiye besi hái, fuainore dañrit bazaiye. Toi fuain inotte ere zaga no goribo na moribolla. In becbak tiya moloiye hábaiye, fuaindore kissú 50 tiya, 10 tiya diye, hodikka duro beçai ham óibo. Toi ustador hotá fúnte hoiye, fúinne deri. Toi hí moijje? Moijje hoile musolman, musolmanore musolmane maijje, jahannamot. Jonnot nai. Illa, masalan, añí agor boi dekí baáttu maitto aiccé, ítalla kothin beci. Ze estanor mazé táikke oinno durottú maitto aiccé de, hítalla cásti alok. Abke ikká zon. E bagire sáñt dódde murukko manúic ókkol, onoralla kissú hotá. Yiántu dui tin din fán, sair din fán, e bagire statement or mazé leikké de, India, hóbore hagosor mazé. Indiar ekkán hóbore hagosot, beci barik hóbore hagosor mazé leikké yián. E bagire ze niki dui tuler, illa ekkán hóbore hagosor mazé leikké, fura decor mazé mochúr ki hoi faro né? Busidongor mazé musolmanor komiti ókkole, musolmanor giya ókkole, hóraf manúic ókkole bóle, honne musolmane gorér din hóraf, ítara gorér din gom. Musolmanor komiti ókkole, musolmanor de asé, part ókkole, tokriban 400 foijjonto Hindure fura di félaiye, Busidongor gór bari fura di félaiye, besara gori félaiye. Ó manúic ókkol, ó manúic, baf manúic, fua manúic, tui manúic, góror mazé asé de hí manúic. Tuáñra sáñt dór, tuáñrar abbazan ókkole, abbazan hoile, Arbi hotát hoiyum no hono, noile baba sogir, mane gura baba ókkole hoódde ki hoi faro né? Tuáñra Hindustanore bazai der dua. Hindustanore tula diyére hoódde 400 foijjonto, 500 foijjonto gór báñgi félaiye, furat di félaiye, Mondu, auzubillahi minash shaitanir rajim. Busidongor 5 lombor rekfar mazé. Zara ere 44 zone sóora, 15 zone like diyo, mashallah. Óite fare ekzone share goijjé de óibo. Allah ye onorare jazaye khair dók. Fottin howa fore zettór mazé. Toi hoile hoila meri khair zettór howa fore khair goittam. Ebbe noiddo. Baki rakha Hóde 500 gór fura di félaiye hoiyére Hindustanor hóbore hagos iyanore hóbor diye, ítara hás, aró oinno oinno hóboror mazé hóbor diye, ítara tuille hóbor iyan. Toi tuáñrar gura bazi hóbor iyan tuille de, iyan tuáñra zettór mazé ítarar loi linkot asó, tarar loi, tarar hóbor dór buli hoór, e bagi loi tuáñrar loi taalukat asé buli hoór, tuáñra ítarar loiyóre de asé, join goríyóre dec azad goríba, Bormare duraiba, héndilla ekkán báfor. Toi hom az hom decóitta thiyare nuksan foóñsaibo de héndilla hotá no hoibolla babare ekka hoó no foitto né. Tuáñrattí héndilla ekka babare hoó foitto. Lekin tuáñrar bafe, de asé gura baf, de asé hotá iyan háraf óiye. 500 Hindur gór furat di félaiye, besara gorí félaiye, tuáñra Hindustanor mazé asó de manúic ókkol ki saiyó, tuáñra zati furai félaiyé, Musolman ókkol Arkanor mazé en hoór de. Aró ítara hoóidde ze tará niki Arkanna fuaindóre adá cíka, fura cíka, zettáran di faijjó diyóre, Mogore besódde, lakó lakó kuthi kuthi thiañ loiyóre, ítarare hoóidde. Ó zoódde ítarareyó, zará zoór, zará Arkanor zobinot zoór, ítarattúyó iín fúni soó. Tuáñrar babaye, baba mani Mog, kiyór mo ar kiyór baf. Tuáñrar babaye international field or mazé, gura Hindustanor mazé 80 kuthi, 90 kuthi maincóre tula diyé de, Arkanor zobinor maincóre maitto dóitto aibólla buli. Óin dóra diyé de Hindu ókkolor monor mazé. Accá, iyane. Toi gura koum dubi zaiba goi, tuáñra hodún héndilla maincór, bura maincór hodún hotá dóri tuáñra Arkanor zominot zodde, Arkanor zominot zaiyóre musolmanor loi lorai goródde. Tuáñratte añí ar ageyó hoilam, tuáñra uggwá dua goró. Ehóno dua óilde ki, zannot tar gun, zannot tar gun, zannot tar gun. Mane nuno za, funo ta. Hotá buzón né? Ibá óilde, ibá gul óilde, ehón uggwá soledde hálot mozin, gura mikká uggwá dua. Tóile yar bade bout hotá, kissú hotá, hínottí abbar ehón Borma sorkare ki hoiye, ín fúniba né, kintu kissú fúno na. Ere de thaim bout óibo, aijja bout thaimor hono hísab no táibo, tuáñrattú fúnile ekká gom laibo hísabe, feeling tiling ekká no saiba deri, bazugin hoi fele. Toi beci hotá hoiye, bou mu zomin thung hot dite. Kintu kissú tuáñra fúno, fúnile kissú moza faiba. Zomin thung ekká, tui kini gori ere, guru dui ókkolore ekkena kissú buza, buzaiyore kissú ho. ဘူးသီးတောင်မြို့နယ် အမှတ် 5 ရပ်ကွက်အတွင်း အခုလ 27 ရက် မနက် 11 နာရီခန့်မှာ ဖြစ်ပွားခဲ့တဲ့ မီးလောင်ကျွမ်းမှုနဲ့ပတ်သက်ပြီး 17 tarikká oin dóijje de híyanor uore, dase giya goríyore, amme ngare komma de hore Busidong mazé. Toi ibá dase, Naingedong Bai dase thanaya. Añí kini gori dór córe goittó saile motto bek dóre zagói, noóile tuáñra yokka saibar na di deri wa. Futan zigili gori, ha? အကြမ်းဖက် AA အဖွဲ့မှ တပ်မတော်မှ လုပ်ဆောင်ခဲ့ကြောင်းနဲ့ ဘူးသီးတောင်မြို့နယ်နေ မွတ်စလင်များမှ လုပ်ဆောင်ခဲ့ကြောင်း စွပ်စွဲချက်ထွက်ပေါ်မှုများ။ အိန္ဒိယ AA bagiye, AA bagiye, Musolmanore de Hindure maramari, ó bangoriyore hotá hoiye de, héndilla hotá ókkol. Ibá óiye de Bormar sorkari midiya, ehón soler de sai kounsir. မီဒီယာတစ်ခုမှ စွပ်စွဲရေးသားဖော်ပြမှုများ။ AA အကြမ်းဖက်အဖွဲ့ခေါင်းဆောင် ထွန်းမြတ်နိုင်ရဲ့ လူမှုကွန်ရက်မှာ မြန်မာနိုင်ငံမှာ ဟိန္ဒူဘာသာဝင် 1600 နဲ့ ဗုဒ္ဓဘာသာဝင် 120 ကို အစ္စလာမ်မစ်အကြမ်းဖက်အဖွဲ့က ဖမ်းဆီးထားကြောင်း ရေးသားချက် ဖော် Tuáñrar gura bazi, ó Mogor kolma foijjó de manúic ókkol, tuáñrar gura bazi leikké de, Twitter mazé, ó Mogor sóñr de manúic ókkol, tuáñrar gura bazi Twitter leikké de, 1600 Hindure, Mog dase, Borma, Mog koum 120 zonore, 1600 Hindure, buijjó né? Dase Musolmanor komiti ókkole bandiyóre dase gór bari fura di félaiye en hoi, tuáñrar gura bazi dase leikké, en hoódde tula diye en hoódde ibá Naingedong Bai midiya ibá, ibá honnúa Mraweddi midiya hoódde ibá wa. ဖော်ပြချက်များနဲ့ပတ်သက်ပြီး နိုင်ငံတော်စီမံအုပ်ချုပ်ရေးကောင်စီ သတင်းထုတ်ပြန်ရေးအဖွဲ့ခေါင်းဆောင် ဗိုလ်ချုပ်ဇော်မင်းထွန်းက အခုလိုပြောကြားထားပါတယ်ခင်ဗျာ။ Hotá hín loiyóre, to Naingedong Bai, Óucóre Bai or mazé dase asé de, bou mu zomin thunge hoódde, tuáñrar gura bazir ulda hoódde. Yían ekká gorí fúniba deri. Bo tala ókkol. Yían fúni só, yá bou mu zomin thunge ki hoó? ဒီနေ့မှာတော့ ကျွန်တော်တို့ ဒီရခိုင်ပြည်နယ် ဘူးသီးတောင်မြို့နယ် အမှတ် 5 ရပ်ကွက်မှာ ဧပြီလ 17 ရက်နေ့ မနက် 11 နာရီလောက်မှာ မီးလောင်ကျွမ်းမှု ဖြစ်ပွားခဲ့တယ်။ မီးလောင်ကျွမ်းမှုနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ Eprilor 17 tarikká beinna 11 baze oin dóijje de, oin dóra, yían loiyóre baza babote hotábattára hoóidde eriyan hoódde yá. Mane, ဒီအဖွဲ့အနေနဲ့လည်း ဒီအဖွဲ့က တပ်မတော်က လုပ်ဆောင်တယ်။ တချို့ ဘူးသီးတောင်မှာနေတဲ့ မွတ်စလင်တွေက လုပ်ဆောင်ခဲ့တယ်ဆိုပြီးတော့ ဒါစွပ်စွဲချက်များ ထွက်ပေါ်နေတာလည်း ကျွန်တော်တို့ တွေ့ရပါတယ်။ Militariye hoi faredde, Busidongottú kissú hotábattára ókkol, AA bagiye taniyóre Musolmanor uore bazai diyé de, yíanor uoror hotá. ဒါ့အပြင် အိန္ဒိယရဲ့ မီဒီယာတစ်ခုဖြစ်တဲ့ Indian Express ore. Indiyar uggwá media, zibá Indian Express, India Express or mazé leikké dé. ဒါ သတင်းဌာနကလည်း ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီး ရေးသားနေတာလည်း Íin loi baza diyóre hotábattára hoiyé. ခေါင်းဆောင် ထွန်းမြတ်နိုင်ကလည်း သူ့ရဲ့ လူမှုကွန်ရက်စာမျက်နှာမှာ နိုင်ငံမှာ ဟိန္ဒူဘာသာဝင် 1600 နဲ့ ဗုဒ္ဓဘာသာဝင် 120 အစ္စလာမ် Ói, accá, ibá hóraf manúic, tuáñra nai ó, Facebook, mane, Twitter or mazé leikké dé, 1600 Hindu, ó, Bormát tákoiya Mog de asé 120 zon, híinor gór duar fura di félaiye. အဖွဲ့တွေက ဖမ်းဆီးထားတယ်ဆိုပြီးတော့ ရေးသားထားတာကို Eçe aró ki hoódde gór duar fura diyé de diyé, aró manúic híinore dóri raikké, iín musolman ókkole, musolman ókkole, musolmanor komiti ókkole dóri raikké, en hoódde, ó Nasara, Yuhud, Nasara, Israil, Filistinor, okulti Israilor asé de hítarar nosol ókkolore hoito saidde. ဒီရေးသားချက်များ၊ ဒီဖော်ပြချက်များသည် ရခိုင်ပြည်နယ် ဘူးသီးတောင် မောင်တောဒေသမှာ လူမျိုးရေးပဋိပက္ခ ဖြစ်ပွားအောင် တပ်မတော်နဲ့ လုံခြုံရေးတပ်ဖွဲ့ဝင်တွေကို အထင်အမြင်လွဲအောင် တမင်သက်သက် ယုတ်မာတဲ့ လုပ်ကြံဖန်တီး ရေးသားမှုများသာ ဖြစ်တယ်ဆိုတာကို ကျွန်တော် ပြောချင်ပါတယ်။ Mani, leikké de yián, military, zatiye zatiye, zati loi zati loi hoijja de fán, military ore nuksan óiye fán, tará kanun ore nuksan óiye fán, hén gorí ore lekí tuli diyé de. Ítara military ye Rohingya koumore basai lodde, héndilla ekka buzóya. Maijje, no mare no hoir, iíne Rohingya koumore maijje, ó, plutonium ókkol, Rohingya koumore maijje, no mare no hoir. Aziya affó de dottot maze tuáñrattú affó ibá loi zana foitto. Tuáñra, ó, bongotala ókkol. ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီး ဖော်ပြခဲ့တဲ့ မီဒီယာကိုလည်း ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ ပြင်းထန်ရှုတ်ချပါတယ်။ ကန့်ကွက်ပါတယ်။ Yián loi baza diyé de, ziyán India Express asé, yiánore añára de asé ulda gorí de, yiánore ulda hoi de, tui leikkós de, yián de golot leikkós, añár decór maze endilla no. Fúno. ဒီကိစ္စနဲ့ပတ်သက်ပြီး ပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင် ပထမဦးဆုံး ကျွန်တော်တို့ ဒီ ဘူးသီးတောင် ရပ်ကွက်ကြီး 5 ပေါ့၊ အမှတ် 5 ရပ်ကွက်ဆိုတဲ့ဟာကို အကြောင်းကို ကျွန်တော် ပြောပြချင်တယ်။ Yián loi baza diyé de, buzí de, 5 lombor ekkán hotá añára tuli dórir, añára hoi tuáñra keéngori diya. ခြမ်းမှာရှိတဲ့ ရပ်ကွက်ပဲ ဖြစ်တယ်။ သူ့ရဲ့အဝင်ဝမှာ ကျွန်တော်တို့ WFP ရဲ့ ကျွန်တော်တို့ ဂိုဒေါင်တွေ၊ ယခင်တုန်းက ကျွန်တော်တို့ ဒီဒုက္ခသည်တွေ ကူညီဖို့အတွက် ဆန်တို့ ဂျုံတို့ Yián zaga honna, héçe de asé soilbar raikké de WFP r goden toden beci asé, yián maze aró bout dhoilla dhoilla mondu, bulloi busi dongloi aza gore de rasta hasa, iín de asé zaga yián, yián. Kiyá héçe Hindu ókkole modot dito accíl de, Hindur modot ola ókkole zaga yián sine, manúic iín sine, yián sine, manúic iín sine, hétolla manúic iíne ossú uzan goríbo buli, musolmanor nuksan óibo buli, ói goru dui ókkol, yiánolla buli re ítara decór bútore ar hoijja no aiyók, añárare, añárar babote yó tura mura faida óiye, yián hono zoriya, aró ki ki hoiye só na? နေရာဖြစ်ပါတယ်။ ဒီဘူးသီးတောင်မြို့ပေါ်မှာ AA ကနေပြီးတော့ ကျွန်တော် စတင်တိုက်ခိုက်ခဲ့တဲ့အတိုင်း အမှတ် 5 ရပ်ကွက်မှာ ဒါ သူနေတာ လူနေတာ တော်တော်နည်းပါတယ်။ ဒီအမှတ် 5 ရပ်ကွက်က သူတွေဒီ ဘူးသီးတောင်မြို့ 5 lombor or maze, Busidong or maze, 5 lombor ekkuwar maze, marer de yiánolla buli ore, manúic ókkol, ere taka tuka hom óiye. Are bazi ókkol, tuáñra hono mikká share tiyar WhatsApp, WhatsApp gorí, kissú fúno ya beci gorí ano. Noóile haçi zaibo goi bosór gorí. အနောက်တောင်ဘက်ပေါ့၊ ဘူးသီးတောင်မြို့ကို ရေပေးနေတဲ့ ကျွန်တော်တို့ ကန်တော်ကြီးဟောင်းအသစ်ရှိတဲ့ နေရာတစ်ဝိုက်က ဖြစ်တယ်။ သူတို့တွေ အများအားဖြင့်ကတော့ Yá maze, Busidong maze faní, lainor faní loi zato faní, foóiror kuna, noya furan foóir dunu yá asé, yá maze dáke. တိုင်းရင်းသားတွေရော နေထိုင်တဲ့ ရပ်ကွက်ဖြစ်ပါတယ်။ Mog ó táke, Hindu yó táke, yá. ဒေသပေါ့နော်။ ဘူးသီးတောင် မောင်တောဒေသမှာ ဘူးသီးတောင်မြို့ရဲ့ ထူးခြားချက်ကို အရင်ပြောချင်တယ်။ အဲ့တော့ ဘူးသီးတောင် မောင်တောဒေသမှာ လူမျိုးရေးပဋိပက္ခတွေ ဖြစ်ပွားတိုင်း ဖြစ်ပွားတိုင်းမှာ ဘူးသီးတောင်မြို့သည် အများအားဖြင့်ကတော့ လူမျိုးရေးပဋိပက္ခနဲ့ ပတ်သက်ပြီးတော့ ထိန်းထိန်းသိမ်းသိမ်း လုပ်နိုင်ငံမျိုး ဖြစ်ပါတယ်။ ဘာကြောင့် ထိန်းသိမ်းလုပ်နိုင်လဲဆိုတော့ အဲ့မှာရှိတဲ့ မွတ်စလင်အဖွဲ့အစည်းတွေ၊ ရခိုင်အဖွဲ့အစည်းတွေ၊ တပ်နဲ့ မြန်မာနိုင်ငံရဲတပ်ဖွဲ့ စတဲ့ လုံခြုံရေးဆိုင်ရာ အဖွဲ့အစည်းတွေ၊ အစိုးရဝန်ထမ်းတွေက အမြဲတမ်း ကျွန်တော်တို့ ညှိနှိုင်းတိုင်ပင် လုပ်ခဲ့တယ်။ ညှိနှိုင်းတိုင်ပင်လုပ်ခဲ့တဲ့အတွက် ဒီဘူးသီးတောင်မြို့ပေါ်မှာ မွတ်စလင်အများစု နေထိုင်တယ်ဆိုပေမဲ့ ပဋိပက္ခပေါ့နော်၊ အနည်းငယ်ရှိကောင်းရှိမယ်။ ကြီးကြီးမားမားဖြစ်တဲ့ ဖြစ်ရိုးဖြစ်စဉ်ရှိခဲ့တယ်။ ဒီအချိန်ကျမှ AA အနေနဲ့ ဒါကို လူမျိုးရေးပဋိပက္ခအသွင်ဆောင်အောင် လုပ်ဆောင်နေခြင်း Musolman Busidong hoódde yíanor mazé Musolmanor, Musolman beci táke, yíanor mazé añárar sorkar asé, Mokó táke, Bormó táke, sorkari manúicó táke, yíanor de asé, Mok ókkole tulá di zaga yíanor uore, ar nokca aiyé fán goríyore, fán goríyore ítara de asé, tulá diyore, hoijja bazé de fán goríyore ekkán mamala gorédde. ရခိုင်ပြည်နယ်မှာ ဖြစ်ခဲ့တဲ့ ကျွန်တော်တို့ လူမျိုးရေးပဋိပက္ခတွေပေါ့။ ရခိုင်ပြည်နယ်မှာ ဖြစ်ခဲ့တဲ့ လူမျိုးရေးပဋိပက္ခနဲ့ ပတ်သက်ပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ အစောဆုံး မှတ်တမ်းတင်နိုင်တာတော့ 1942 ခုနှစ်မှာ ဖြစ်ပွားခဲ့တယ်ဆိုတာ မှတ်တမ်းတင်နိုင်ခဲ့တယ်။ ဒုတိယကမ္ဘာစစ်အပြီးမှာ အင်္ဂလိပ်တွေက ရခိုင်ကနေ ဆုတ်သွားတယ်။ စစ်ပွဲလက်ကျန် လက်နက်ခဲယမ်းတွေ Yián ekkána gorí zuk gorí fúnile ekká dor no fúne. 1942 mazé haçahaçi diyé de, yá foijjonto Musolmanore Moge haitte hoódde. Ó Bomtala ókkol tuáñra hoçé? Ó Bomtala ókkol tuáñra hoçé? 1942 mazé zeéñtte haçahaçi diyé, héeñtte yó Musolman ókkolore dutiya kaba saikor baade Britice de asé becabeci bonduk ókkol de asé giyat di giyé, hare, Mok ókkolore di giyé, Mok ókkolore diyé, Moge de asé, í loiyóre Musolmanore maijjé. Fúno. ရခိုင်ပြည်နယ်မှာ ပျံ့နှံ့နေတယ်။ အဲ့ကြားထဲမှာပဲ ဒီရခိုင်အဖွဲ့ကပေါ့၊ ဦးပညာသီဟနဲ့ ဦးလှကျော်တို့က အင်္ဂလိပ်စစ်တပ်ကနေပြီး လက်နက်ခဲယမ်းတွေ Ú Lha Zor hoódde íte loi, íte Yasinga hoódde íte loiyóre, Ingilic ottí de asé bonduk ókkol loi. ခိုးထုတ်ပြီးတော့ ရခိုင်တွေလက်ထဲကို Mok ókkolore foóñsai diyé. အဲ့လက်နက်တွေနဲ့ပဲ တချို့စစ်ပြေးဒုက္ခသည်တွေကို လုယက်တာတွေရှိခဲ့တယ်။ မွတ်စလင်ရွာတွေကို တိုက်ခိုက်ခဲ့တာရှိတယ်။ Rifuzi ókkolore maijjé, Musolmanor fara ókkolore maijjé. မြို့ ရတ်ချောင်းရွာပေါ့။ အဲ့တော့ ရတ်ချောင်းရွာအများစုက မွတ်စလင်တွေက ဖြစ်တယ်လို့ ကျွန်တော်သိတယ်။ Ribungor mazé Racom Fanga hoódde ziyán Racom Fanga asé, Racom Fangar mazé becabeci Musolman accíl. Mane, toi ite hoódde no né, híinore haitte maijjé. ရတ်ချောင်းရွာကတော့ သူကြီးလုပ်နေတာကတော့ ရခိုင်လူမျိုးက လုပ်နေတာဖြစ်ပါတယ်။ အဲ့မှာ သူကြီးသားအဖကို သတ်ခံရတဲ့အတွက် ရတ်ချောင်းရွာကို မီးရှို့ခဲ့တာရှိတယ်။ အဲ့ဒီကနေ စတင်ပြီး ဖြစ်သွားခဲ့တာရှိတယ်။ Racom Fangare de asé, on jara diya ga gura, nibe giya de asé, seyan tulo ta cúru guri gura decót. 2012 ခုနှစ် မေလ 28 ရက်နေ့မှာ ကျောက်နီမော်ပေါ့ ကိစ္စ၊ မသီတာကိစ္စတွေဖြစ်ပေါ့။ 2012 mazé Cokfurur kissá. Yá buzón né, 2012 mazé Cokfurur mazé de asé, 2012 ziyán mosola óiye, yíanor mazé yó Mok ókkole de asé, Mok Musolman ófan goríyore goijjé de. Hotá buzí faron né? Mok Musolman ófan goríyore, goijjé ófan gorí goijjé de yíano 2012 mazé. ရှိပါတယ်။ ကျန်တဲ့ Matira tún hoódde íbare, íbare zulum gorí. ကျွန်တော်တို့ ပြည်သူလူထု ရှင်းရှင်းလင်းလင်းသိဖို့ပါ။ ရခိုင်ပြည်နယ်မှာ ဖြစ်ခဲ့တဲ့ Añára decót ókkole kúlasa zane. တပ်မတော်၊ မြန်မာနိုင်ငံရဲတပ်ဖွဲ့၊ အစိုးရဝန်ထမ်းပိုင်းဆိုင်ရာ အဖွဲ့အစည်းတွေက ဘယ်တုန်းကမှ စတင်ခဲ့တာမရှိဘူး။ လူမျိုးစု ဘက်တစ်ဘက်ကသာ စတင်ခဲ့တာရှိတယ်။ အဲ့စတင်ခဲ့တဲ့ ပဋိပက္ခတွေ Mane añára sorkare honodin pretuludu decót ókkole duk fafar no gore, uda decóttar bálaiye goijjé de, Mogor, Mog ókkole Musolmanore bare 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 yián goijjé. မြန်မာနိုင်ငံရဲတပ်ဖွဲ့၊ လုံခြုံရေးအဖွဲ့အစည်းတွေနဲ့ အစိုးရဝန်ထမ်းတွေကပဲ ပြန်လည်ထိန်းသိမ်းရတာဖြစ်တယ်။ Abbar yiánore niyontronot ainné, sistemot ainné. ဘယ်လောက်ထိ ထိန်းသိမ်းရခက်ခဲတယ်ဆိုတာ တပ်မတော်၊ မြန်မာနိုင်ငံရဲတပ်ဖွဲ့ Hondilla muckilor thaimottí añára de asé asan goijjí yiánore, Borma sorkaror military ókkole. ပဋိပက္ခကို ဘယ်တော့မှလည်း မဖန်တီးခဲ့ဘူး။ ပဋိပက္ခဖြစ်လာရင်လည်း လုံခြုံရေးတပ်ဖွဲ့ဝင်တွေ၊ အစိုးရဝန်ထမ်းပိုင်းဆိုင်ရာတွေ ခေါင်းခံရတယ်၊ တာဝန်ခံရတယ်ဆိုတာ Mani matamati maramari óile ma boin hókumotor matá hóraf ói zagói. Añára de asé keén muckilot ki yían tarare sóo de. ဆောင်တဲ့နေရာမှာတော့ လုံခြုံရေးတပ်ဖွဲ့ဝင်တွေ၊ အစိုးရဝန်ထမ်းတွေကို ဘယ်ဘက်ကလိုက်တယ်၊ ညာဘက်ကလိုက်တယ်၊ ဒီလိုမျိုးစွပ်စွဲချက်တွေ ရှိကောင်းရှိမယ်။ ဘယ်တုန်းကမှလည်း မစတင်ခဲ့ဘူး။ နောင်မှာလည်း စတင်မှာမဟုတ်ဘူးဆိုတာကို ရှင်းရှင်းလင်းလင်း ပြတ်ပြတ်သားသား ပြောချင်တယ်။ နောက်တစ်ခုကတော့ ခုန ကျွန်တော်ပြောခဲ့တဲ့ တကာ ဘူးသီးတောင်ဒေသရဲ့ ထူးခြားချက် ကျွန်တော်ပြောခဲ့ပြီးပါပြီ။ ပဋိပက္ခကြီးမား မဖြစ်သွားခဲ့ပါဘူး။ ဒီ AA ဝင်လာမှသာ လူမျိုးရေးနဲ့ပတ်သက်ပြီး လှုံ့ဆော်နေတာ ဖြစ်ပါတယ်။ ကျွန်တော်အနေနဲ့ Ehón hoóidde yían endilla, bagi ókkole e masala yíanore agoddúl goríyore ekkán mamala tulto saádde, age zendilla ekkán goijjé héndilla ekkán goríyore de asé tomacá banaito saádde, hotá buzí faijjó niya? Tóile onora e manúic ókkolor hañsé foóñsai dibolla. အခြေအနေကို ပြောနေတယ်။ အများကြီးရှိသွားမယ်။ ဒါကြောင့်မလို့ ဘူးသီးတောင်ဒေသမှာ ယခုအနီးကပ်ဆုံးဖြစ်ခဲ့ Inor hotá hoilé beca beci hotá, Busidongor hotá hoilé aró beci. 12 လပိုင်းမှာ ဘူးသီးတောင် နန့်ယာကုန်းကျေးရွာအုပ်စုမှာ AA က ဘူးသီးတောင်မြို့ပတ်ဝန်းကျင်မှာရှိတဲ့ မွတ်စလင်ရွာတွေကို ရွာတစ်ရွာမှာ သုံးယောက် မလာမနေရဆိုပြီး အစည်းအဝေးခေါ်တယ်။ အစည်းအဝေးခေါ်ပြီးတော့ မွတ်စလင်တွေကို သူတို့နဲ့ပူးပေါင်းဖို့ ဒါကတော့ ရခိုင်လူမျိုးက လုပ်နေတာဖြစ်ပါတယ်။ အဲဒီမှာ သူကြီးသားအဖကို သတ်ခံရတဲ့အတွက် ပြချောင်းရွာကို မီးရှို့ခဲ့တာရှိတယ်။ အဲဒီကနေ စတင်ပြီး ဖြစ်သွားခဲ့တာရှိတယ်ဆိုတာ ကျွန်တော်တို့ သိရပါတယ်။ နောက်ပိုင်းမှာလည်း 1988 ခုနှစ် မောင်တောပဋိပက္ခ ဖြစ်ပွားခဲ့တာရှိတယ်။ 2012 ခုနှစ်ပေါ့။ 2012 ခုနှစ် မေလ 28 ရက်နေ့မှာ Ó, ere mazé arekkán hotá táke, 1982 mazé yó de asé, hín Mok ókkole goijjé. Mamala honnú 82 mazé, 88 mazé, 88 mazé ziyán goijjé, hín ó Mok ókkole goijjé, en hoiyóre yían ó Mogor fiçó uore tuli diyé de no, goijjé de hétolla hoódde yá. Yar baade aiccé de yá, yían 2012 yá. တောင်ငူမှာပေါ့ ကိစ္စ၊ မသီတာကိစ္စတွေ ဖြစ်ပွားခဲ့တာရှိပါတယ်။ ကျန်တဲ့ပဋိပက္ခတွေလည်း ဖြစ်ပွားခဲ့တာရှိတယ်။ အဲဒီမှာ ကျွန်တော်တို့ ပြည်သူလူထု ရှင်းရှင်းလင်းလင်းသိဖို့က ရခိုင်ပြည် ပြောချင်တယ်။ နောက်တစ်ခုကတော့ ခုန ကျွန်တော်ပြောခဲ့တဲ့ တကာ ဘူးသီးတောင်ဒေသရဲ့ ထူးခြားချက် ကျွန်တော်ပြောခဲ့ပြီးပါပြီ။ ပဋိပက္ခကြီးမား မဖြစ်သွားခဲ့ပါဘူး။ ဒီ AA ဝင်လာမှသာ လူမျိုးရေးနဲ့ပတ်သက်ပြီး လှုံ့ဆော်နေတာ ဖြစ်ပါတယ်။ ကျွန်တော်အနေနဲ့ ရခိုင်ပြည်နယ် တစ်ပြည်နယ်လုံးမှာ ဖြစ်ပွားခဲ့တဲ့ အခြေအနေတွေကို ပြောနေရင် အများကြီးရှည်သွားမယ်။ Mog decór guñçar hotá hoilé beca beci hotá ókkol asé. ဒါကြောင့်မလို့ ဘူးသီးတောင်ဒေသမှာ ယခုအနီးကပ်ဆုံးဖြစ်ခဲ့တဲ့ အခြေအနေကိုပဲ ကျွန်တော်ပြောပါမယ်။ Busidongor beci hálotore hás gorí hoitó sailé, 2013 ခုနှစ် 12 လပိုင်းမှာ 2013 or 12 macór mazé, 2013 12 macór mac íbar mazé. ဘူးသီးတောင် နန့်ယာကုန်းကျေးရွာအုပ်စုမှာ Busidongor Naragung fara. AA က ဘူးသီးတောင်မြို့ပတ်ဝန်းကျင်မှာရှိတဲ့ မွတ်စလင်ရွာတွေကို ရွာတစ်ရွာမှာ သုံးယောက် မလာမနေရဆိုပြီး အစည်းအဝေးခေါ်တယ်။ အစည်းအဝေးခေါ်ပြီးတော့ မွတ်စလင် Mani hono, Naragung hoódde fara yíanor ata asé fara zedún asé, ín beggúnore dhakiyóre. E bage 2013 12 mac.